Yes, good afternoon po, Mhm. Sir Henry. And Opo. tapos po kay Bishop, Brenda, and sa ibang partners. So, bali, I represent yung City Government of Legazpi, Opo. especially yung sa Muyang Office, ang Office of the City Environment and Natural Resources, na siyang, na siyang natukahan kung saan na mga taman kang kapalibutan niya Yeah. environment po. So actually dako lang tabang ini dako lang bagay ini na ining programang ining advocacy program kang DCGB para po matabangan po ang syudad kang Legazpi. And bako lang actually para sa syudad kang Legazpi kasi DCGB ini, so syempre covered na po yung ibang mga lugar, and para po ma-promote talaga and i-practice, mag-ibo, ma-implementar kang lambang saro, individual man, pamilya man, komunidad, ang sagabos, para po yung mga layers niya to, mga laws, environmental laws, ma-comply niya to. Kasi daiman siya naging law kung po siya kaipuhanan. Yes. So may dapat kitang respondehan. Yaon po yung need, yaon sa problema. Takulun po mga issues na dapat kitang masimbagan, ma-address. So, salamat po dahil nangyari po namuntag po ining programa. Halang ibang din, halang naururunta. Yes po. Okay. Alright. Isang po mga tugang si Ma'am Dolores Malagueño.